Sí, mi amor, es gasolina. Siéntate, amor. Se inicia el fuego. ¡Bravo! Bien, este es el ceremonial del encendido del fuego. Y vamos a iniciar con la primera participación de José Esaú. Adelante, bienvenido. Muy buenas noches, primero que nada, me presento, mi nombre es Josué, exalumno de esta escuela primaria y vengo a leer una pequeña lectura de terror a todos los que les gusta este género literario. Aquellos que tengan miedo pues sean muy valientes esta noche. Y esta pequeña leyenda se llama El espectro de la piedra. Era el día de la natividad de nuestro Señor, y don Apolinar Juárez disfrutaba en alegre compañía el festejo más importante del año, pero no se imaginaba lo que le estaba a punto de acontecer esa misma madrugada. Juntos a las 2 de la mañana, él, su señora y sus hijos decidieron salir a hacer una fogata en el patio para pasar el resto de la velada cantando y relatando chascarrillos. Pero al ver una gran piedra que destacaba por su blancura como la lápida, el Señor les dijo: hace como 10 años, antes de que amaneciera rumbo al trabajo, sobre esa piedra del terreno del vecino, ¿la ven? Vi a un anciano todo de blanco, estaba ahí, sentado, como pensando, y cuando lo saludé, solo movió una mano, como si estuviera muy cansado. Luego se agachó y me señaló la tierra. Todos los niños, 5 en total, sufrieron escalofríos. Ahora que lo dices, mencionó su esposa, Violeta Saavedra. Ahí una vez vimos salir una lumbre, mi hermana Chabela y yo, cuando fuimos al baño de madrugada. Uy, pero de eso hace ya mucho tiempo. Nomás habían nacido nuestro Ismael y Laurita. ¿Qué crees, papá?, dijo la mayor. Pues yo una vez que entré al cuarto que tiene la ventana hacia allá, que veo una llama que se eleva harto y al mismo tiempo siento que alguien me empuja hacia ella. ¿A poco?, dijo incrédulo Ismael, de solo 9 años, solo uno menor que Laura. Mejor vamos a meternos, propuso uno de los pequeños. No, esperen, gritó de pronto Ismael. Miren la lumbre. Los chiquillos dieron un brinco y hasta la señora se espantó. ¿Dónde? Gritó de Alberto, el menor de todos. Pues la fogata. Ah, deja de burlarte, pidió la mamá dándole un golpecito en la cabeza. Me va a dar el soponcio con tus payasadas, pero creo que mejor sí hay que meternos, ya me siento agotada. Pero el señor, que para entonces estaba pasado de copas, fue a buscar un pico y se dirigió a aquel paraje. ¿Y ahora tú?, preguntó extrañada a su mujer, ya puesta de pie, tomando a 2 de los más chicos para llevarlos a su cuarto. Quiero ver qué hay debajo de esa piedra plana. Desde que llegamos a vivir aquí, nadie la ha removido y ya me entró la curiosidad. No, papá, dijo Laurita muy pálida, agarrándolo por el brazo. Mejor espérate que amanezca, ahorita me da mucho miedo que vayas ahí. Sí, papá. Ismael ahora sí se veía más serio. Puede ser una tumba o algo así. El señor se detuvo recargándose en el mango del pico. Pues sí, vea. Ahí han de haber enterrado a alguien hace mucho tiempo. Todos fueron a dormir, pero a eso de las 4 de la mañana, unos susurros despertaron a don Apolinar. No entendía nada, pero parecían provenir de afuera. Pese a su borrachera, que poco se le había bajado con el sueño, salió, tratando de no hacer ruido. Empezó a atravesar el patio rumbo a donde parecía provenir aquella voz.
cuando de pronto una sombra se cruzó en su camino. Se quedó parado, sin querer moverse un buen rato. A la luz de la luna, todos los objetos conocidos de su terreno parecían adquirir proporciones amenazantes y aterradoras. Dios, ¿qué hago aquí? ¿Pero quién me habla? ¿Quién susurra? No veo a nadie. Entonces descubrió a un anciano sombrerudo, vestido de blanco, sobre la piedra plana del baldío. Era el mismo que había visto hacía una década. El anciano se mantenía erguido, y parecía mirar hacia donde estaba don Apolinar. Aunque con voz quebrada, pudo articular: ¿Quién crees? ¿Qué buscas por aquí? Pero aquel hombre, cuyo rostro ocultaba la sombra del ala de su sombrero, se mantuvo inmutable. ¿Quieres una misa, compadre? Silencio aún. ¿Dónde está tu cuerpo? Insistía don Apolinar en hacerlo hablar. ¿Y tu dinero? Y de pronto sintió que toda la piel se enchinaba al ver que el espectro aquel empezaba a bajar de la piedra hacia él. Don Apolinar dio la vuelta y se fue corriendo rumbo a su casa. Atrancó sin querer ver aquel engendro. Venía aún hacia él y pasó toda la noche despierto. Al día siguiente, el señor se decidió a excavar bajo esa piedra. Con una barreta la levantó, pero descubrió solo piedrecitas menudas y basura que se había colado ahí con la fuerza del viento. Una compañía constructora fue a levantar unos locales comerciales a ese baldío, poco tiempo después de que muriera don Apolinar, y encontró debajo de la piedra, de las piedrecitas puestas al descubierto por el cadáver de un hombre de edad avanzada y una olla de barro con algunos centenarios que hubieran sacado de la pobreza a la familia Javier Saavedra. De haberse decidido don Apolinar a esperar a pie firme el fantasma que parecería querer decirle algo cerca de la última pregunta que le formuló. Fuerte el aplauso. Ustedes también pueden hacer esto. También. Muy bien. Gracias, José.